Bhagavad Gita lifestyle changes and creates peace and harmony in the universe. Bhagavad Gita chapter 7 Gnana Vignana Yogam, knowledge of absolute. Test 1. Sri Bhagavano Uvacha Maya Sektamana Partha Yogam Yunjan Madashraya Asamshayam Samagrama Yatagnasasi Tachrunu. The Supreme Lord said, "Now listen, O Arjuna, how with the mind attached exclusively to me and surrendering to me through practice of Bhakti Yoga, you can know me completely free from doubt." परम प्रभु ने कहा, ये अर्जुन, अब यह सुनो कि भक्ति योग के अभ्यास द्वारा और मेरी शरण ग्रहण कर मन को केवल मुझ में अनुरुक्त कर और संदेह मुक्त होकर तुम मुझे पूर्णतः किस प्रकार जान सकते हो. భగవంతుడు పలికెను, ఓ అర్జున, నాయందు మాత్రమే మనస్సు నిలిపి భక్తియోగ అభ్యాసము ద్వారా నాకు శరణాగతి చేసి నీవు ఎట్లా నన్ను సంపూర్ణంగా సందేహానికి తావు లేకుండా తెలుసుకొనగలవో ఇప్పుడు వినుము. ప్రాక్టికల్ అప్లికేషన్స్. Lord Krishna says, anyone can approach me through 9 devotional services. Among all, Shravanam is the most important that will cultivate slowly to Bhakti Yoga. One can hear directly from Lord Krishna or from a bona fide spiritual master or from Bhagavad Gita written by the authentic authors. We are highly fortunate that we are born in the beginning of Kali Yuga, just started 5200 years back. Hence, we have a fresh memory of Lord Krishna and his activities and great temples and real devotees. Hence, the absolute knowledge can be known by understanding the Lord Krishna. प्रभुपाद की जय. हरे कृष्णा.